Chikandi kabembele mubwatu kulukonge baka batu bakusimameni chikandi ulimwe kalentumba wakumana mana buja pebu na kumakelela anjarwa tukupeshe kabi imani chikani muntu kaibo mamwe chinalela chini mamwanye mamwanye lele chinalela chini mamwanye kakwa makume kasala kun batu bibe banutunam ulanda kumesu muchojo muna chikandi mbwa chini mwena mbuyi Gande bwati ni mwanambu itikande bwati nye yayo na kufu Olivier Mbenga mwana fuforo mge Nakila ngibili mukwamu kuna mwanambu ye Tikandi wako sabatu nukupende Kabe shika bongo Kide variete Gande bwati ni mwanambu ye Emani bwati nye Itina kufu Maître Bejonance Gami Darus Serge Kadima Fredin Poutou Tikandoni wa makaza uluma kumuchi Watama muchi kufubaka na wo Yokapaji mwanambuye Tikande mwatine Tikande mawaya kwete Tikande mwatine Tuba kwindila kwete Tikande mwakwindila kwete Fan club mkabwanga chisenge Lona ngando ante moyo Nati mwakwindila kwete Kutibani mabazanga na mbala Kutibani machata mayenga Tikandi kwetu kabamba ya kama jonu Tikandi kapya nga jibundumwe Tikandi bakwanda imba kwindila kwako Tikandi bakwanfu imba kwindila kwako Bakwindila kutitambwa kaboko Bakwindila kuti mwana mwabalele Tikandi ati bakwindila kuti chapu kamwesha na akukwa Bawe wabosi banjoko punda Fan club wanjoko punda Presida Jiste kabwanga kunjoko punda Kandi bapende bakwendila kwabwe Bajoko bakwendila kwabo Bashilele bakwendila kwabo na kufa Tikandi ati bakuba bakwendila kwabo Tenako Tikandi Dantima kofi na kisha sa zombo tebele Maître Frank mbene shai Nakala kutumenda bukola Tikandi akadiba kusanza kwenu Tikandi ulimwe kalamba luwani waka mbimbi Baluwa kumunjani byanze Kumunjani kele kumunyanga Kia Matali makuma makwata mwa Tikandi atadi ya kwele chikwawe Ni kwele kateti Wafo dwepu Tikandi buhati ni mwena mbuye Buhati ni mwena mbuye Bina na nuangezela nungu Tikandi jakupa mwamba nuachele na menchi Tato nchamutu chika lako majimba Tikandi tunaka kuimila ni misambu yane Shasha wamba na komba bwebu Nitakundandinga na komba bwebe Unsako wanjila na komba bweba Shafu wakwetu na komba bwebe Kandi buhati Nakoma bweba Tikandi bwati ni mwena mbuye Kangulu kuta nakoma bweba Tikandi bwati ni Tikandi basu bampena byani Mukwezela chinganye Nenu chena po Kanye Eyi wani wo Eyi wo Yaya da kufa Tikandi ati mukwa mkuna mwena mbuye Tato jimbuya kajase Tikandi opati mwa ni mwaza Tato akabweka niluluwa Tikandi kubanda niluluwe Chimayo kwa taka na kena mate Tato kanye koko mkuna bangena moye Bangena ni tikandi kapemba kamoye moye Tato akebele mwa kamba chan Wamata ni ngambila imeba yinu jinu ngamba Numwana pemba mwiji minda Yanu tani lupemba rwambanga bang Para banuka tuku mwenezi bumba bajalula moto Kata babutoki numwele moye Mwanwele tumba mikage Chamata mu numwele moye mukwabu Kowulu chinjeti numwele moye mukwabu Jemu kungu mfibi wana bachisubwe Utalo kakitila munene wa mwete Mukwabu kuna mwena mbuye Fiso kalala Mene bantushila banyungusha sasa Katoto wana mukwabu kuna mwena mbuye Waka vasatu kasaji mabamu Chamata mwosala ni bana ula mbiaza ni biabwe Katelele Mbago na kufwe Kwa mukuna mwena mbuye Tatuwa mwena kujila mwe Chene ni chizu changu kupesi Chilimu changu maneta kalo kwenwe Tatutageza kwa wanu mwe Likidesha ni muteka kwa wanu mwe Chikanye Kuloba mwami mwena mzale Jose Bas Chikanye tumbo mchine chomu mpata Mwana mnala wakufa uchi toto mikemo Wamani kwanza ngekula nutiku kufilani Kita mchika nika nitaka fisa bala muje Mana betuwa la mima kosa minu baya
Chapa Pascal no mwele moyo watika nuko mbuna mwena mbuye tatu ane ngala mundu bekalala zamembwa chinye baba na kufa grâce ndi emania ye mamwanje chigani no mwane shabani ya shabu no mwane papa kutu chisho Roger mwana papa na Joel wakaliana wa muchivela wakala kwa kwana diyi wakama ni mutambu ulwala kwa nyima musabwashila katuwa ya lubilu batibala kunyima batiba ya kasempele kuntu naji sosa nene ulibabwele jimbe bakaba mwenashi kachangenda chitumwashi kumanashinga kapunda arasha msapemboli imanishe kubajila jila bayebuwele na bukalemu kapeso kachwaku wakela muchinyanga Sylvain Kambakazaki kuntu naji sosa nene mugwamuku na mwena mbuye wabagenda matunga kwendena chigani mulongo watulasa mufundi wa mikano chigani ni wikali luchimba tatu wakwita kuja jipanga nasha bati nibikane bate mubwabyeza jibebe baya chinga bachama nsamba delifenda mini mweli moyo wanye shoni mayi ni mweli moyo wanye wamukenyi nashukuimbila tute chigani wakuchencha kwetu wayenda terese bilo mwana wakazadi ujumwa bakayi wapamula mamba ujumwa bakayi pamula funya chilundu masila kumutane yayi wabakalo kwa lukombo ni ngondo mayenga chikanyi matuwanza uchitina kulomba biningala ngakulomba pakujilashinga yani mumanyi kuyimba chena nibindanda mumanyi kulwata chena nibilamba imanishe kutusombila kubindanda chikanje mwachini wapa kwetu nakufa mamwe mamu wabalunyana bena bamwa kuchikanje bakadeda budedya ebangata wanyi mama bayakatekela mpogolo muchigaye muchi wakasongobela emudikanoneka konse moto kale bambuleba mandi kwimbila sefu mwena mbuyi chikanji Alisoloni la Vidance wakusakane kubende chikanji we Shabane Kabangu chikanji bana bakwingile kwetu kuchikaba Sheri Noel kabamba ikamasono bakwingile sefu wakwetu Wabawera chikanji twaka mwimile misambwe musaku wanjila twakimba bweba kuchikapa cha masamba twetuye kukishasa pwila mambu twetu kwimbile chikanje lelu twakutula munemu mukananga chikanji Chomo leo bati kuchikapa chikanji kababa kuhobamba lokwimbile chikanje chasomo chinga chinyimweze bwala lelu twakutula kwenwe chikanji tumwana babwananga na bwebe Joel Mulenga na Shafrede nasamulamba mbutulumwele moyo wanyi chikanje sivenire tulomba mbwagwalu kwetu emani watate sivenire ndomba bwajomba janji emaniye katachisono wenu mwanenu emaniye kapasikaruleze wenu mwanenu sabana wanyi mama Aje changu changu la mote ngadula mutandanda ingashi kubyamwila bangomba ingimbila chikani mukwamuku na mwena mbuyi chikani nimikale muyomu wakatula mwele mubujimu bwa salong waja mwina memba la fashe chikani butwaka jibatande nebe mukwamuku na yitaba madamu wabaluba chikani atumbesheli mweni bija walumaka sangabu senu chikani kuba mweni simutaka kwenda byeba Lepiki manaja Moïse Chabuma wapangula mwamba mwimwa bakaye Fiston Mukendi Panza Jomba jamwana wachilanda chaka matamu mamu paka matamu watu wangagila nsamu inji mwipa wa mwaluga ya ngwanjaja gani mwachinye Jansi Kankonde mwe Etats-Unis angati moyo wani amani mwachini tatu hapa patikanye yeyi gani mwachini mwena mbuyi na kuwa shuka panchilo atu ya kwetu kwenako kulibana machete mayenga na kuwa Junior Chibola Chamula Ngandu Babe Mana wade jamfanga la munu watati Kordo dedo angata moyo wani gani wakaboma udi mwapakai devuluka ni mwambika nina tikani hapa tinye ayana kuwa tikani devuluka ni mwambi muninge fuluka kaboma makana wakana na kufa devuluka mwambi kaninde tarumani muvuluka byane tikani bwatinye ayana kufa tikani mangwelete ayana tuye ye
ni mabaya